Kakumäel süttis gaasigrilli plahvatusest paaris maja, mis lahvatas lausleekidesse vaid minutiga. Purjuspeaga tegutsemine viis laastava põlenguni, mille käigus süttis põlemaga maja omanik ise. No, niimoodi naabrid väidavad, meie seda kinnitada või ümber lükata täna ei saa, aga naabrid niimoodi massid meile ka mõista. Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilastel avanes täna võimalus vestelda Rootsi kuningaga, rääkida enda tulevikuplaanidest ning arutleda rootsi keele õppe üle Eestis. Tere õhtust on kolmapäev, 3. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Eile õhtul saime teate, et Kakumäel süttis lausleekidesse paaris maja. Hooletu grillimine viis maja süttimiseni ja lausleegid neelasid maja minutiga. Majaomanik sai ka kergemaid põletushaavu. Päästjate hinnangul oleks halva ilmatõttu võinud süttida terve asum. Punane kukk muutis eile õhtul ühe paarismaja Kakumäe asumis elamiskõlbmatuks. Kirbet põlengu lõhna oli õhustunda täna pärast lõunalgi. Muidu rahulikul Luisu tänaval siin Kakumäel valitses eile õhtul ärev olukord. Leegid pääsesid valla siin minu selja taga paarismajas. Õnneks hoiti halvem ära, happi tõttasid koheselt kõrvalmaja elanikud, kes kuulsid pauku, aarasid pulber kustuti ja tõttasid happi leeke summutama. Läheduses elab veel Viira istus eile õhtul kella 9 paiku köögis, kui nägi aknast kõrvaltänavalt paksu musta suitsu. Tulen välja juba vaatan leegid. Siis ma jalutasin seal selle nukuskõnni tee sinna Liitle poole. Vaatan juba niisugused leegid. Võtsin isegi Ma isegi ei saa rahulikult rääkida, see on jube. Naine sattus pealt kuulema, kuidas naabermajade elanikud arutasid elavalt oma vahel plahvatusest. Ma ainult kuulsin, kui suur kõva plahvatus käis ja hakkas suits tulema. Leidsime seal sündmuskohalt siis gaasi põleti, millega oletatavasti ta seal grilli peal selle tule üles sai. Et selle balloon oli jah, laiali lennanud seal. Tulelevi koht kõrvalmajadel oli suur. Halvimast päästis tuule ebasoodne suund. Päästeressurssi kogunes palju ja üheks prioriteediks oligi kõrvalhoonete kaitsmine, vähemalt 3 kõrvalhoonet seal ka kaitsti jugadega. Lõuna ajal kohal käinud uurija tuvastas, et leegid pääsesid vallamaja hoovipoolsest küljest. Mees, kes põlengu vallandas, olevat olnud kohalike sõnul napsitanud. Seal kolde kohas, kus siis terass oli ikka täiesti läbi põlenud, leidsime ka siis ühe grilli. Et seda puhku me ei välista, et tulekahju võis alguse saada siis grilli pealt. Nii päästjate kui kohalike kinnitusel levisid leegid kiiresti. Kui piltlikult öeldes püssirohupeale maja üles ehitame, siis see tulelevik ongi seal niivõrd suur, niivõrd drastiline, niivõrd suurte tagajärgedega ja meeletu selline suitsukogus läks seal ka üles, et seda on keeruline hoomata isegi päästjate suurte jõudude, kes kohale reageerisid, et seda on ikkagi raske kustutada, et seal oli ka paljuski keskenduti sellele, et saaks kõrval majad päästetud. Terassil grillinud mehel süttisid seljas riided, õnneks kustutati need naabrite poolt kiiresti. Kannatanu toimetati haiglasse, tema eluohus ei ole. Aivar Kukk paneb kõigile südamele, grillihooajal tuleb olla ettevaatlik ning grill peab asuma majast 7-8 meetri kaugusel. Rootsi kuningapaar jätkas täna oma külaskäiku Tallinnas. Külastati ka Gustav Adolfi gümnaasiumi ja seal said õpilasi. Mõnel gümnasistil avanes võimalus isegi kuningaga vestelda, rääkida enda tulevikuplaanidest ja arutleda rootsi keele õppe üle Eestis. Rootsi keele süvaõppe rakendamist Gustav Adolfi gümnaasiumis muide ajendaski 30 aasta eest Rootsi kuninganna Silvia toonane külaskäik kooli. Rootsi kuningas Karl Gustav ja kuninganna Silvia külastasid täna Tallinnas Gustav Adolfi gümnaasiumi, kohtumaks siinsete rootsi keele õppijatega. Kuningapaari jaoks olid õpilased ette valmistanud mitmeid rootsi keelseid etteasteid, sealhulgas ka keeleõppest rääkiva humoorika etüüdi. Ma pean ausalt ütlema, et see oli väga tore ja eriti esineda tema ees on ikka väga kõva sõna minu arust. Aga natuke ikka närv tuli ka sisse. Oh jah, muidugi. Nii kõrge inimese ees olla on ikka veits närviline, aga me harjutasime kõvasti ja lõppude lõpuks tuli kõik väga hästi välja. Neljal rootsi keelt õppival gümnasistil ja kahel kooli vilistlasel avanes võimalus õpetajate toas osaleda Rootsi kuningaga ühises vestlusringis. Juttu tehti rootsi keele õppest Eestis ja räägiti ka noorte tulevikuplaanidest. Praegu ei ole see reaalsus nagu kohale jõudnud. Väga palju võimalusi elus tuleb, kui siin õppida.
mida ei oskaks kunagi ette kujutada, kui 15 aastasena hakkad siin õppima. Mina võtaksin asja niimoodi kokku, et ma ei olnud närvis sellepärast, et Rootsi kuningas mind kuulab rootsi keelt rääkimas, vaid pigem, et minu endine õpetaja kuulab mind rootsi keelt rääkimas. Et mõtled igast grammatiliste vigade peale, mis sa võid teha, pigem see tekitas närvi, mitte et sa rootsi kuningaga ise räägid, sest tema jaoks on juba see suur asi, et meie Eestis oskame rootsi keelt. Gustav Adolfi gümnaasium avati Rootsi võimu ajal 1631. Aastal vahetult enne Tartu Ülikooli asutamist ning seega on see Eestis vanim katkematult tegutsenud kool. Kooli asutamise taga olnud toonane Rootsi kuningas Gustav Adolf nõudis gümnaasiumi loomist Eestisse, sest seni olid kõrgemad õppasutused olnud Eestist kaugel. Esmalt Tallinna gümnaasiumi nimel tegutsev kool hakkas pakkuma ettevalmistust ülikooliks nii aadlikele kui ka kodanike lastele. Õppeklassid olid vanalinnas Miikaeli kloostri hoones, kus on tänini Gustav Adolfi gümnaasiumi peahoone. Pärast Eesti taas iseseisvumist 92. aastal külastas Gustav Adolfi gümnaasiumi Rootsi kuninganna Silvia. Pärast seda avati ka koolis rootsi keele süvaõppesuund. 92 oli jah, kuninganna Silvia külastas, mida me siis hästi ka meenutame hea sõnaga ja nüüd on meil siis järgmine visiit, mida järgmised 30 aastat meenutada. Kindlasti läheb meie ajalukku see tänane visiit. Salumi sõnul seekord muutusi õppekorralduses ei plaanita, seest on kuningapere külastus avanud võimaluse tuua tähelepanu rootsi keel õppele Eestis. Kuningapaar jätkab riigivisiiti homme Tartus. Tallinna abilinnapea Joosep Vimm ütles, et linn ei kooskõlasta valitsuse maksumuudatuste plaani eelnõude paketti eelkõige kavandatava majutusasutuste käibemaksu tõusu tõttu. Kuigi eelnõu seletuskirjas on mainitud, et muudatustel ei ole tuvastatud olulist mõju omavalitsustele, siis Tallinna finantsteenistuse hinnangul toob käibemaksu 2%-punktine kasv linnale lisakulu ligikaudu 5 miljoni euro ulatuses. Turismisektori olulisust kinnitavad andmed, mis näitavad, et möödunud aastal oli 3,5 miljoni külastaja poolt tehtud 1,2 miljardit kulutusi, millest 4/5 oli kohalike kaupade teenuste tarbimine ning ainult 1/5 kogu tehtud kulutustest oli kulu majutusele, mis tähendab seda, et majutusasutuste klientide vähenemine kindlasti toob olulise mõju kaasa ka teistele sektoritele. Tallinna koolid on järjekordselt üles näidanud sportlikkust ja osalevad üle-eestilises koolide vahelises sammude lugemise võistluses. See on väljakutse, mida kooliõpilased varasemalt teinud ei ole. Esimesest 28. maini võtavad omavahel mõõtu Eesti koolide klassid, et selgitada välja kõige aktiivsem põhikool ning gümnaasiumi klass. Rebimine tuleb tihe, sest väljakutsele oodatakse vähemalt 15 000 noort, et üheskoos sammuda kuuni ja tagasi. Tegelikult on liitumine hästi lihtne. Ehk siis klassjuhataja või kehalise kasvatusõpetaja läheb sellisele leheküljele nagu The Fitsphere, siit on näha ka see kodulehet. Kodulehele, seal on selline väljakutse leht nagu kevad sammud. Seal tuleb täita lühikene registreerimisvorm. Õpetaja saab selle peale siis endale selle nende liitumiskoodi. Tuleb laadida alla tasuta Fitsphere app ja juba oledki sama väljakutsel kirjas. Lilleküla gümnaasiumi kehalise kasvatuse õpetaja Asko Esna arvates on taaline sammuvõistlus ainult tere tulnud. Ja kindlasti see on väga vahva ettevõtmine, et lapsi ikkagi veel rohkem liikuma panna, neid liikuma suunata, et need lapsed, kes trennis käivad, et nii liiguvad, aga klasside vahelised võistused, siis need tekib oma vahel niisugune väike konkurents ja see nii-öelda paneb need lustakad heaksed veel kiiremini liikuma. Lilleküla gümnaasium õpilane Riin käib 4 korral nädalas trennides, kuid soovib siiski oma klassiga sammuvõistlusele hoogu juurde anda. Tema arvates on see hea viis nutitelefonist eemal olemiseks. Palju sa siis kavatsed päeva jooksul kõndida, et teistele ära teha? Ikka mingi ringi teks siis õhtuti, kas või kaus emaga lihtsalt, et saaks vähemalt 10 000 täis iga päev. Küsimuse peale, kas need õpilased, kes sammuvõistlusest osa võtavad, saavad kehalise kasvatuse tunni hindeks 5, vastab õpetaja Esna järgmiselt. Kiitustega kitse ei ole, et muidugi, et kui ikkagi keegi nii-öelda teeb oma klassirekordi, siis saab sellest ikkagi nii-öelda vastava tulemuse. Meremuuseumil sai valmis vrakihall, kuhu paigutati Lootsi tänavalt leitud laevavrak. Nüüd algab selle puhastamine, konserveerimine ja näituseks ettevalmistamine. Unikaalset leidu saab näha alles siis, kui see on oma täiuse saavutanud.
Meremuuseumi lennusadamas valmis hall, mis ehitati spetsiaalselt Lootsi tänavalt leitud laevavraki jaoks. Hallis hakatakse teda puhastama ja konserveerima. Pikem plaan on tuua vrakk külastajate silme ette, aga selleks kuluvad veel mõned aastad. Eelkõige, mis puudutab nüüd konserveerimist, see saab olema päris pikaaegne protsess, sest eelkõige see konserveerimistehnoloogia, mida me kasutame koos siis Soome partneritega, on eelkõige niisugune aeglane kontrollitud kuivatamine. Meil on plaan kusagil siis 3-4 aasta jooksul ehitada valmis Patarei ja lennusadama vahele eraldi siis, kuidas on ta siis uus vrakihall või laevahall, kus me siis, mis hakkaks toimima, kui siis suur niimoodi avatud paatide hoidla. Ehitustööde käigus Tallinnast Lootsi tänavalt leitud laevavrakk on huvitav nii Eesti kui Euroopa laevaarheoloogias. Erinevalt mitmetest teistest sama perioodi laevadest, mis olid varustuses tühjendatud ja teadlikult hüljatud, on Lootsi tänava keskaegne kaubalaev väga hästi säilinud. Laev uppus tõenäoliselt kiiresti ja sisaldas sadu leide. Nende hulgas mõned ülimalt haruldased. Näiteks leiti 7 tervet nahkjalatsit, tekstiili ja loomaluid. Kaevamiste käigus üle 300 leiu väga erinevad meeskonna isiklikud esemed, laadung, laevanavigatsioonivahendid, tööriistad, ikkagi kompass ja lood. Laev on pärit 14. sajandi teisest poolest. Praegu on võetud puiduproove, aga veel ei ole selge, kus see laev on ehitatud, seega ei tea veel täpselt, mis laevavrak see on. Tallinna botaanika aed avas traditsioonilise suvehooaja ja pühendas terve maikuu samblikele. Miks just samblikele? Sellest räägib reporter Kadri Aavik. Esmaspäeval avati Tallinna botaanika aias suvehooaeg. Tänavu on rosaarium uuendamisel, ent roosihuvilistel ei tasu kurvastada seda enam, et rõhk on teistel suvel õitsevatel lilletel ning samuti tasub minna uudistama uuenenud mägiaeda. Maikuus saab aga näha näitust Eestis esinevatest samblikest. Tartu Ülikooli sambliku teadlane Andres Saag on fototele püüdnud nii levinumaid ja tuttavamaid, aga ka ohustatumaid liike. Peaaegu kõiki neid liike on aja jooksul Tallinna linna territooriumil leitud, ehk siis praeguses Tallinnas. Mõne puhul on küll niimoodi, et on viimasest leiust juba tükka aega möödas, isegi siin mõnel terve sajand möödas, aga on ka väga põnevaid taasleid, et on mõni liik näiteks Tallinna alal uuesti taasavastatud nüüd tänapäeval. Põnev on lähedalt näha erinevate samblike tekstuuri ja mustreid, mis tänu foto suurendusele eriti esile tulevad. Piltide kõrval on võimalik sama sambliku liiki näha ka elu suuruses. Need eksemplärid pärinevad Tallinna botaanika ja herbaariumist. Miks aga samblikud linnaruumis olulised on? Aineringe seisukohalt, et siis nad fotosünteesivad, et osaliike suudavad uust lämmastikku siduda, aga nad on ka hästi tähtsad elupaigana näiteks putukatele. Linnas püsima jäämine on osadele liikidele paras väljakutse. Paljud samblikud ongi Tallinna mandri osalt kadunud ning neid leidub veel vaid aegna saarel. Et osad on tundlikud oma kasvukoha majandamise suhtes, et näiteks kas on enda kasvupuid raiutud, metsa majandatud või siis on liiga palju trambitud, nagu võib linnametsades teinekord juhtuda maapinna samblikega. Ja paljud liigid on õhusaastele ka tundlikud, aga mitte kõik. Sambliku näitus saab näha Tallinna botaanika aias kogu maikuu vältel. Suvehooajal on Tallinna botaanika aed avatud iga päev kella 10. Hommikul kuni kella 7. Õhtul, Palmimaja kella 11. Kella 7. Ilmateenistuse prognoosi järgi on mai algus jahe ja öösiti pole haruldased ka miinuskraadid. Tõelist kevadesooja on aga oodata alles kuu lõpupoole. Öösel vastu neljapäeva on vähese vahelduva pilvisusega ilm. Sajab hoovihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. On üksikuid lörtsi ja vihmahooge. Puhub lääne ja loodetuul kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Reede öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. On üksikuid lörtsi ja lumehooge. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval võib olla lühiajalisi lume- ja lörtsihooge, puhub põhja- ja loodetuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi.
Öösel vastu laupäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on sajuta ilm, puhub valdavalt põhjakaarel, pärast lõunal läänekaare tuul 2 kuni 6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6 kuni 8 kraadi. See oli kolmapäev, 3. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!